Pini nelitum labangso ka protest kedam nangkok athe lapu henlo. Nelitum Roton Singnar alangli puthot dak Gudam English ME School along headmaster apu nangchingthui aphan si alangli vangthulo. Lasi nelitum Gudam English ME School pen sitame kroi-un-elo student an sitame nelitum pini chesong nangkoklo athema alangli kedamtang sitame kechokche akam kechoklem ajoksi alangliphan sitame nelitum deng-un-elo. Lasi Kareng Phangchopi aphan alangli methang sitame apran amudet, chelang ran pa apran amudetlo. Lasi alangli puthot jail sitame alangli chethap nanglo, phatek sitame chethap nanglo. Phatek chethap pen alangli puthot sitame Gudam English ME, jo phatek jok pen alangli puthot Gudam English ME School along sitame alangli headmaster apu nangchingthulo. Sitame nelitum ke kroi-un-elo athema alangli inut kehingno dak abangphu benak. Lasi alangli labangso kehingno dak abangphu sitame puthot teacher apu chingthui abang nelitum deng-un-elo. Lasi Gudam English ME School pen sitame nelitum ke alangliphan deng-un-elo. Lasi alangliphan sitame nohok pen sitame prapjin pen sitame alangliphan Gudam English ME School pen toi nangpo, along kaprek school padam nang sitame la Gudam English ME School along ke alangliphan ke nelitum dengdetlo. Lasi Karbi Anglong kethe keding lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame choningrilo, lapen ke Sarupathar MAC Kadom Terangpi sitame choningrilo. Alangliphan prapjin pen labangso school pen lungji aphan, padamji aphan sitame nelitum choningrilo, lapen nelitum aphan kethe kehap do, patumi aning asam apor sitame nelitum la poster ketar sitame poster tarlo, lapen ke nelitum poster ketar ahut alangli matangte alangli sitame nelitum aphan tovar beng nangton pelo alangli chor matangte. Tok thingna chor sitame nelitum aphan nangton pelo. Lapen alangli nelitum aphan nangkipu pelo. Nangtum aphan komatlo poster tarlo pu nangtoi pu. Nelitum thanglo, nelitum thang school pensi nelitum labangso poster ketar pulo nelitum chethanglo. Lapen ke alangli sitame nelitum pulo, nangtum case damji ma pu. Amat nelitum thanglo. Cho ho, cho, Gudam English ME School ajoine pen nelitum ningkan kep le phatek jang nang pen nelitum jangdetji. Athema nelitum methang school aphan chinghonduk. Athema nelitum school sitame kemesenji aphan nelitum bor-ivik. Methang school atum student kemesenji aphan lapen ke teacher atum sitame kemesenji aphan nelitum bor-ivik. Sitame methang school alongsi hingno dak putangte hingnolo athema pirthe ke school henlo. School alongsi lo charli long, lo le charli longle putangte itum pirthe thangta kethe kere ave. Lasi nelitum sitame Karbi Anglong kethe dun kadokave aphan sitame choningrilo. Nelitum aphan nirap tha lapen nelitum aphan nangrap tha athema nelitum non kesung lo si methang school pen sitame nelitum pini arni chesong nangkok athe ke lason henlo. Lasi prapjin pen nelitum aphan nirap tha. Nelitum aphan sitame Roton Singnar sitame alanglitum aphan nangkether kehap do. Rijoi pipo dokdok po alanglitum aphan nangkether. Nelitum aphan nangkether ke lapuson henlo. Nanglitum aphan Gudam English ME School student atum aphan ani ning kangsamsi tha ani exam pa-fail la bitang nelitum aphan nangkether. Lasi nelitum lason ke kroi-un-elo, lason nangther nangthap, nangthap apor apor nelitum aphan aphong aphong nelitum aphan nangkether ke nelitum deng-un-elo, kroi-un-elo si prapjin pen sitame alangliphan aplung nangpo. Lasi nelitum sitame student pen chingvailo. Jongsi Roton Singnar jongsi labangso school along headmaster apu nangchingthip tangte nelitum ke, nelitum class 1 up to class 8 an TC along nangpelam nelitum kaprek kaprek school dunpo. Athema dak dele school kali bonsitame methang school nangchinghon ajoine si nelitum pini arni lapu-an chesong nangkoklo. Athema nelitum school sitame kemesenji aphan si nelitum chebor-i. Lasi prapjin pen sitame labangso akam klemkle tangte nelitum aphan pini penap angbong pen TC nangpelam nangpo anke nelitum along kaprek school sitame admission nangpo, along kaprek school si nelitum charli rongpo. Dak kecharli detpo alangli jongsi dak headmaster apu nangchingni tangte. Lasi prapjin pen nangkerapji aphan si kadokave aphan sitame choningrilo. Lamvel lamthe. Anke lapu henlo nelitum student pen he, student pen ning, mane ke ning kekang, ning kipum, mane ke lason lapu ason ateng he, mane ke ning kipumlo alangli Roton Singnar, alangli lason kehingno akam choklemdet pen labangso Gudam English ME School along kevangthuji aphan abangke nelitum abangke ning kipum ning kithi pen nelitum ke pamane pavang longlelo. Nelitum abangke student ning isi chedon klang pensi neliphan ingjitun pen kipulo. Lapen nangtum sitame kadokave ta nangcherapdun ingnon kethe keding atum anta nelitum labangso Gudam English ME School along nelitum ke dun mane ke laso asar si kedolo pute nelitum ke vang masi vangvelo. Alo hale alang jongsi dak dovek lang pute nelitum aphan ke TC class 1 to class 9, class 8 la-an abangke TC nangpi-iklap nangpo. La-an avelo nening arlo alam abangke. Go back! Go back! Go back! We want justice! We want justice! We want justice! Roton Singnar, go back! Go back! Go back! Roton Singnar, go back! Go back! Go back! We want justice! We want justice! We want back! Go back! Rongpharpi. Lasi neli abangsi kethur thu paphranglo. Athe student atum ningjeje ako pen setame nelitum dak SMC hoi pen nelitum meeting dolo. Lapen ke staff atum setame laso ho nangdodun si laso arni pen amatsi nelitum abangke kroikre thiplo, kroikre thip asi. Neli inutvet setame neli along along setame neli labangso suhi endamlo. Suhi endam pensi nelitum dak MDC along setame nelitum labangso alo palelo. Laso alo paledet pen setame laso alo pitong abang pinchonglo, neli an abangke chini-un-edetlo. Setame ako labangso asar ako ladak pavang thujui. Laso abang amatsi anke neli abang ta belek chematha thurong asonlo, kaphere so ta ke dolo. Amatsi ako student atum neliphan nangchingkilo. Nang ajat ta matha nangnelo, netum hai setame, netum nangcherap ponpo pusi. Amatsi ansose ako neli ningthelo, lapen neli amat setame lo. Don ra puriar po abangke kaheno dak aphan lahai abangke kachinghonji aron ave. Lasi ladak school abangke vangvedet nangji. Ba kini kadokave pen setame plungvek nangji. La Ratan Singnar inutnut aphan abangke neli ahin pen ke kachedonde binonglo, neli ke aphrang pen kachedonde, la ko pini arni pu setame neli ke non student atum aphan ta neli choro parlo. Neli aphrang ko ke neli ning kebi dolo setame pini pen abangke neli ekdom ningthepik asonlo, ako nanglitum kevang pen setame ansose ningthelo. An henlo, neli ahin pen. Jongsi ante la mo pen student atum kether do, la nanglitum pini protest kedo aputhak la student atum aphan case pidetji, laso aputhak nangli ahin pen kopilo pupu? Case pidetji pu setame papi nang ma pulo, neli abangke. Neli ahin pen abangke. Case le pidet seta kopulang. Ladak ke pavangvedetji aphan case le pidet seta dun, seta dun rup nang pulo kadokave. Lasi isivet do nangji ako kadokave setame chinilo mati di. Amethang a-ok avi aphansi alangli chephalangno mati. Laso pen ajoine pen amatsi kopulo ladak kaike neli setame ladak arpu dodun ako neli ke ladak kaike setame osomar aphan han an itun pidun ta dokok ke kai arnivang si kachingki nangji. Pe alangli alam kangtang setame lason do monit aphan kangjinso ave. Ke keduk atum aphan ta sa-o kelang rem alangli do kedamtang pen setame neliphan neli ke dak rai relo. Thekthe rere setame neli arpu ke-endun penang arju dinglo. Setame ako non abangke neliphan ako la Vice President nang arpu si neliphan nangpekdetlo ma he la student atum ta neliphan hena nangri nangkok titi ason non neli abangke ke ansose along ke la staff atum an setame puchot ta kali neliphan ke kaike setame neliphan ne phone nangkorpo kosonlo nangtum. Laso asar aphan kepadamjui thekji, nangthek ma thekthe ma nang un-an bor-i nangji ako belek belek a-teacher atum setame neliphan phone nangkorkor hedi lake nangtum chepangtang rak student atum pen jongsi nangtum ning isivet do thek bote lake dak kedo along ke right masi ave pusi neliphan tame kadokave tame ning nangpathedunlo he. Lasi labangso la Ratan Singnar aphan pu abangke akaprek school abang padam ma pu un-e ta dak abangke pavang longlelo. Jongsi nanglitum pini kachesong pen setame alangli Ratan sir. We want